41 anyos, soltero, taga Zone 5, Sitio Matiway, San Felipe, Naga City. Aki ni Manuel A. Henova Jr. asin ni Teresita V. Angeles. Buot na magagom kay May Franz Pasno Bernal, 30 anyos, Daraga, taga Zone 5, Sitio Matiway, San Felipe, Naga City. Aki ni Antonio Bernal Jr. asin ni Catherine C. Pasno. Ikaduang tawag sa mga minasunod. Ki Joseph Jokno Reyes, 31 anyos, soltero, taga Cararayan, Naga City. Aki ni Alfredo C. Reyes asin ni Maria Antonia A. Jokno. Buot na magagom ki China Aziel Quito Rosary, 31 anyos, Daraga, taga Peña Francia Avenue, Naga City. Aki ni Charlie C. Rosary, asin ni Araceli E. Quito. Siringman ki Noel R. Billones, 23 anyos, soltero, taga San Felipe, Naga City. Aki ni Renato D. Billones, asin ni Elena R. Rivera. Buot na magagom kay Baby Ann S. Permanes, 19 anyos, Daraga, taga Pacol, Naga City. Aki ni Baltazar D. Permanes, asin ni Edna A. Sabater. Ikatulong tawag sa mga minasunod. Si Rainer Joshua Padayaw, 28 anyos, soltero, taga Zone 7, Sagrada Familia, Peña Francia. Aki ni Errol Padayaw, asin ni Elisa Arienda. Buot na magagom Kinueme D. Lumerio, 25 anyos, Daraga, taga Zone 7, Sagrada Familia, Peña Francia. Aki Noel Lumerio, asin ni Emelita de Terala. Siringman ki Christopher Menzesa de los Reyes, 20 anyos, soltero, taga Kapilihan del Rosario, Naga City. Aki ni Sani Evangelista de los Reyes, asin ni Juby Yunting Menzesa. Buot na magagom ki Britney Imperial Advincula, 20 anyos, Daraga, taga San Felipe, Naga City. Aki ni Brian Ramalyosa Advincula, asin ni Imelda Aipa Imperial. Kay John Ray Bermudo Reyesman, 28 anyos, soltero, taga Zone 1, New Binanwaanan, Pili, Camarines Sur. Aki ni Ariel Cultivo Reyes, asin ni Enisita Lagdaan Bermudo. Buot na magagom ki Annabel Dumao Zamora, 29 anyos, Daraga, taga 125 San Jose Street, San Felipe, Naga City. Aki ni Daniel Daluro Zamora, asin ni Pamela Sevilla Dumao. Ansisayman po na may naaaraman na makakaulang sa saindang pag-ako kan sakramento ni matrimonyo, tulos magpaisi sa satuyang kura paroko o sa opisina kan sa tong parokya. Salamat po. Liwat, Diyos maray na aga po sa Indo gabos mga tugang. Yaon na po kita sa ikakagduwang Domingo nin ordinaryong panahon. Ang tema kan sa tong selebrasyon, dai ka mo matakot. Kaipuhan na magkaigwa kita nin kusog buot sa pagsaksi kan sa tuyang pagtubod. Ang liturhiya niya tungon niya na Domingo,
Nagpapahayag sa tuya na day kita matakot sa pagpahiling nin tunay na pagsaksi sa mga katukduan nin kagurangnan. Ipagselebrar niya to sa Eukaristiya, ang sa tuyang pagkasararo sa pagsabuhay kan sa tuyang pagtubod.
Kristo, maherak ka, kagurangan, maherak ka, kagurangan, maherak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tao marahayan buo. Ginoo mauni ka, rinurugyaw ni ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Hulikan dakula mo pamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhang, kagurang nan aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaharaki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako ang sa mong pakinahirap. Ika na nagtutukaw sa tukan Ama, kaharaki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urog, kahalangkaw. Hesu Kristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kang Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, kagurangnan, magkaigwa ika, magkaigwalgod kami, kandanay na takot asin pagkamuot sa banal mong ngaran. Tadai ka nanggad nagkulang sa imong pangataman, sa mga pinatugmad mo sa imong pagkamuot. Huli kay Hesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Si Propeta Jeremias dai nagpadara sa pagkatakot, ninhuli taaram niya, na dai siya papabayaan kan Diyos. Hinanyugon po niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Si Jeremias nagsabi, nadangog ko ang nginurob-ngurob nin kadaklan. Napalibutan kita nin takot. Isumbong siya. Ang mga dati kong katuod nagahalat na ako mapukan. Tibaad siya mahulog sa karatan. Kunsiring, madadaog niya to siya, asin makakabalos kita sa iya. Alagad uyas ako an kagurangnan, siring sa mapangyaring paralaban, an sakong mga kaiwal nagkakasiringkog, daay ninda ako madadaog.
Magkakasurupog sinda, huli taday sinda makakadaog. An sa indang kasupugan daing katapusan, asin sagkod paman daing malilingawan. Alagad ikakagurangnan na makakamhan, an sa imong pinupробaranin matanos, sa imong hinihiling an isip asin puso. Tuguting mahiling ko an sa imong ibabalos sa inda, huli sa imo ipinaniwala ko an sakuyang kamugtakan. Mag-awit kamo sa kagurangnan, umawon an kagurangnan, huli ta ilindigtas niya an kalag ni nagkakaipo. Iligtas niya sa kamot nin mga taong tampalasan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa dakula mong pagkamuot, danguga ako kagurangnan. Uliton po niya to, sa dakula mong pagkamuot, danguga ako kagurangnan. Huli sa imo, tinitios ko an kasakitan, an sakuyang lalawgon, pano nin kasupogan. Ako naging dayuhan sa sakong mga tugang, daimidbid kan aki nin sakuyang mga magurang. Sa dakula mong pagkamuot, danguga ako kagurangnan. Inian sakuyang pamibi sa imo. Sa dakula mong pagkamuot, danguga ako, O Diyos. Danay an sa imong pagtabang sa kuya, hulitan sa imong pagkamuot maugayon, sa imong pagkaherak, lilingya ako. Sa dakula mong pagkamuot, danguga ako kagurangnan. An mga dukha, kun ini mahiling mauugma, makusog ang puso kan mga naghahanap sa Diyos. Hulita dinadangog nin Diyos ang nagkakaipo, dai isinisikwalan sa iyang mga surugoon na nabibilanggo. Pag umawon siya nin langit asin daga, pag umawon kan dagat asin kan gabos na nasa dagat. Sa dakula mong pagkamuot, danguga ako kagurangnan. Ninhuli sa pagkakasala kan sarong tawo, naulakitan an katawuhan kan pagkakasala. Alagad ninhuli ki Kristo, nagkaigwanin paglaom para sa kaligtasan kan katawuhan. Hinanyugon po niya to, an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Ang kasalan luminaog sa kinaaban, huli sa sarong tao. Asin ang kagadanan, huli sa kasalan. Kaya ang kagadanan, nakalakop sa gabos na tao, huli ta ang gabos na tao, naulaktan kan kasalan. Ang kasalan, yaon na sa kinaaban, bago itinao ang tugon. Day ko ta na nin pagkakasala, kundae nin tugon. Alagad ang kasalan, naghade sa gabos, puon ki Adan, sagud ki Moises. Minsan nga ni, ang sa inang kasalan, lain kan kasalan ni Adan. Bakong nasa paglapas kan tugon, si Adan ladawan kan madatong alagad, an balaog labi pa sa paglapas kan tugon. Kung totoo, nahuli sa sarong tawo, kadakol an mga nagadan. Urog na totoo, nahuli man sa sarong tawo, si Jesu Kristo, ang biyaya nin Diyos, na pakinabangan nin kadaklan, siring sa balaog, na urog karahay. Tataramon nin kagurangan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita sa pagrokyaw kan marahay na bareta.
An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga apostoles, "Dai kamo matakot, huli taan gabus ngunyan na natatahuban, hahalean nin tahob, asin an gabos na natatago, ipapahayag. An sinasabi ko sa indo sa kadikluman, sabihon nindo sa liwanag. An hinihinghing sa indo, ipaglokyaw nindo sa atop kan mga harong. Dai kamo matakot sa mga nagagadan kan hawak, alagad dai makakagadan kan kalag. Matakot kamo sa makakahulog kan hawak, asin kalag sa infyerno. Bako daw na anduang dignos, ipinapabakal nin sarong sentabo, minsan siring, dai nin saro sa inda, na nauhulog sa daga. Kun bakong sa kabutan nin sa indong ama. Isipon nindo na ang gabos na buhok sa indong payo, nabibilang. Kaya, dai kamo matakot. Urog nga mahalaga kamo, kisa ginatos na dignos. Kaya, ang minabidbid sa kuya, sa atubang nin mga taho, mimidbidon kuman sa atubang nin sa kuyang ama sa langit. Alagad, ang dai minamidbid sa kuya sa atubang nin mga taho, dai kuman mimidbidon sa atubang nin sa kuyang ama sa langit. Mga tugang an marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. An pagmati kan taho na natatakot, normal. Pagdai ka nga natatakot, bako kang taho. Abnormal kang taho. Pagdai ka natatakot. Ang takot, emosyon na kaipuhan, tanganig mahiling na igwang kapahamakan, ugwang threat, panganib na maabot. Taano? Taan taho, ang pinakaenot na iniisip niya, iyo siya na mabuhay. Habo niyang magadan, kaya siya natatakot. Iapon nindo ang taho sa dagat, day tatao maglangoy. Ano ang gigibuhon niya? Mapadag-padag. Taan pinakainot niyang dapat gibuhon, siya mabuhay. Self-preservation. Iyo ang pinakainot na ginigibo kan taho na mabuhay. Kaya, pag nasa kapahamakan an sa iyang buhay, diyan na minaabot ang pagkatakot. Ang pagkatakot, importante sa satuyang buhay. Mga tugang, sa Ebanghelyo ngunyan, sinabihan ni Jesus an sa iyang mga apostoles 3 beses, dai kamo matakot. Superlative, dai kamo matakot. Tinatawan doon ni Jesus na sa gabos nindang aagihan, sa gabos nindang dudumanan, igwang panganib an sa indang buhay. Ninhulita, itutukdo ninda kun si isay siya. Kun si isay sa Jesus sa gabos sa bilog na kinaban. Kaya, sabi ni Jesus, dai kamo matakot. Mga tugang, sabi ni Santo Tomas de Aquinas, ang pagkatakot, motibasyon na gigibuhon ta o namamatian ta, tanganig maprotektahan ang satuyang mga sadiri. Ano ang dapat na kinakatakutan kan taho? Hayop ba? Insekto? Halangkaw na lugar? O ano paman na mga event sa satuyang buhay
na na-eksperyensyahan. Ang tao takot sa diklom. Ang tao takot sa multo. Isay po din ng takot sa multo. Sabi dai ka mo matakot sa multo, matakot ka mo sa buhay. Taang multo, dai na nakakachismis, dai na nakakamarites. Makatakuton ang buhay, iyan nagigibo ng mga istorya na patungkol sa imo, na minsan ngani nakakadanyar kan sa imong pagkataho. Takot kita sa diklom, alagad ang diklom na iyan, bako ang diklom na pag nag-burn out, kundi ang diklom, iyo ang paggibo nin kasaalan. Nasa kadikluman kita, kung ang buhay ta, yaon sa pagkakasala, dai naghahawas sa pagkakasala. Kaya, kung dai kita takot sa diklom, kung dai kita takot sa kasaalan, makusog na ang buta na magtumang sa mahal na Diyos. Masabi ang iba, sapagkat kami ay tao lamang, mahina, nagkakasala lang. Alagad, ang katotohan iyo ini, makusog ang buot kan taho sa paggibo nin kasaalan, sa pagtumang kan mahal na Diyos. Kaya, dahil palan, dapat nasabihon na ang taho maluya. Totoo, ang taho maluya, alagad igo siyang kusog buot na labanan ang kasaalan. Mga tugang, si Jesus itinao sa tuya ang tataramon, dai kamo matakot. Nagpapahiling ini, na sa gabos na bagay na sa tuyang kinakatakutan, yaon siya. Yaon ang sa iyang presensya, yaon ang sa iyang kapangyarihan sa satuyang buhay. Asin kita nakakasiguro na sa iyang pagkamuot, yaon kita sa iyang pangataman. Mas dakula ang pagkamuot kan mahal na Diyos kaysa sa gabos na bagay na sa tuyang kinakatakutan. Iyo iyan ang sa tuyang pakatandaan. Ang pinakamakatakot sa gabos, iyo ang makasuhay kita sa mahal na Diyos. Suhay ang sa tuyang buhay habang kita yaon sa kinaban sa mahal na Diyos. Kung di kita kayo natatakot, mag-isip-isip na kita, katibaad, sabi kang mahal na Diyos sa Ebanghelyo, anda minamidbid sa kuya, sa atubang nin mga taho, dai kuman mimidbidon sa atubang nin sa kuyang Ama sa langit. Amen. Aglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam huli kang Espiritu Santo, namunda ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Hinilig sa mga gadan, kan katulong aldaw, nabuhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa to,
kan Diyos amang makakamhan, haladuman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Bilang komunidad, tiripon kita sa pagselebrar kan misteryo nin satong kaligtasan. Mamibi kita sa Diyos Ama, sagkod paman, na daing sukol, ang dakulaon niyang pagkamuot sa to. Ang sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin ang gabos na inapod na maggiya sa banwaan kan Diyos, darahon ang katawuhan sa pakamidbid asin pagtubod ki Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos, mag-ako kan grasya, na atubangon na may kusog buot, ang mga kadipisilan, hulikan sa tong pagtubod, na ang Diyos danay na nagsusurog sa to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga dukha, ang mga inaapi, asin mga nabubuhay sa diklom nin pagkatakot, pagmakulgan, asin tabangan niya to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, asin mga biyadi, makamate ka nakakaumay naranga, na si Kristo sana ang makakatao. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na gadana, huli sa mga paghingowa ninda sa kinaban, mag-ani kan premyo sa langit non nakahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, ika ang burabod kan gabos na buhay. Kami namimibi na paraon mo ang kadikluman, nin karatan sa samong puso, asin panoon mo kami kan kaliwanagan, nin samong mga bendisyon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako, asin an sa indong mga atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ako aan sakrifisyo nin pakikipag-ulian asin pag-umaw, asin warasan na kaming nalinigan kan gawe kaini, magdulot nin pusong nakakapagayagaya sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initas nila sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin taho, sa pagtios, pinara niya ang samong mga kasalan, sa pagkabuhay liwat hari sa magadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaiba kan kadakol-dakol na angheles asin santos, nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imo kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladan ang minadigdig, sangan kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, binaak asin itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kang magabos asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man in kalis, asin diraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod.
buhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdaton. Kaya kami nagurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidtupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nagnangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak,
maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imong kadean, asin ang kapangyarihan, siringan ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinrauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Para kan mga kasalan kan kinapan, iserere nobis agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Tawi kami nin katuninungan. Mga tugang, uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan, kaming binago kan mga kakanon kan banal na hawak, asin mahal na dugo, namimibi sa imong pagkaherap, tanganin ang sineselebrar mi sa danay na kaludukan, makamtan mi sa tunay na pagtubos, huli kay Kristos sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Collections for the week, June 12 to June 18, 2023. Cash receipts, daily collections, 19,007 pesos. Sunday collections, 43,907 pesos. Second collection for the youth, 11,830 pesos. Collection boxes, 7,896 pesos. Total collections for the week, 82,640 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Donna Anton and Gio Manzano, Gamba family, 2 anonymous donors, and the Kudao Bike Shop. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Signed, Reverend Father Felipe B. Colbera III, Parish Priest. Matindog na po. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.